Goeie. De nasjonale ombudsman Reinier van Zutphen dy komt yn septimber trije dagen nei Fryslân, want hjir doocht fansels ek neat. Elke kilometer dy't er op de Ofslútdyk hjirhinne rydt, dat sjocht er sels ek wol. Van Zutphen komt trouwens net allinnich, hy hat yn totaal 230 meiwurkers en in tal dêrfan dy meie mei him mei op dat skoalreiske nei polityk helpleas Fryslân. Prima. Niks prima. Deputearre Sietske Poepjes dy raasde moard en brân. Net ien fan dy ombudslju dy ferstiet ommers ek mar in wurd Frysk, sei se. No ja, útsein miskien Klune. Sietske dy wit nammentlik dat it Frysk ûnderwiis hartstikkene min is en no tinkt se dat it Hollânsk ûnderwiis dat ek is, sadat wy net in wurd Nederlânsk sprekke kinne. Ik skamme my om har fersyk der tolken by te heljen. Dy komme trouwens net, want dan krijt Fedde Dijkstra net iens reiskostefergoeding. Sietske fynt besite wol gesellich. Mar fanwege Friso Douwstra syn geseur oer de sinten hie se it net oan tiid en bak in taart foar Van Zutphen. En omdat politisy alles fier fan tefoaren dwaan moatte, soe se alfêst om in stik keallepoat nei de bakker. Pinne. Ferhip? Doe seach se yn it apparaat dat je dêr ferwolkomme wurde yn it Nederlânsk, Ingelsk of Dútsk. En ik skamme my wer, mar Sietske wol no dat dy tekst der ek yn it Frysk yn komt. Leave, ynternasjonaal ha we ien munt, de euro. Dy neame we oeral gelyk. Wy ha hjir yn Fryslân echt gjin skeatta's mear. Beskamsume útspraken dy't it Fryske folk tekenje as in dom Frysk brabbeljende bende. Lêsten moast Sietske tajaan dat der in Grutte Pierpriis foar Frysk ûnderwiis bestie, dat dy komme soe, mar dat se dy nea útrikt hat. Goed, tocht ik, omdat je ophâlde moatte de ien heger as de oar te stellen fia dat domme prizegedoch. De ombudsman dy sil aanst neat oars hearre dat je fan it Frysk ûnderwiis net Frysktalich wurde. Logysk. It ienige wat we it ûnderwiis ferwite kinne is dat se ús net leare dat it net doocht dat Sietske har sa krampachtich fêst besiket te hâlden oan allerhande ûnbelangrike en ûneigenlike taaldingen en dat we de bern mar ien ding leare hoege. Brûk it Frysk. Gewoan.